Exultet Gaudium. Pater Iosti. Gaudeat Pater tuus. Et Mater tua. Et exultet. Quae genoite. Quam dilecta tabernacula tua. Domine virtutum, concupiscit et deficit anima mea in atria Domini. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Exultet Gaudio. Pater Iosti. Gaudeat Pater tuus. Et Mater tua. Et exultet. Quae genoite.